Neng nih. Kuning aja pakai. Cuma sih kuning lewat. Uyu uyu lewat. Hale ikut. So hello guys, welcome back to my new blog video again. Ikini firai dibici olloi benye eche ami indi bagano indi mane kala jarber walote eche mio bagan hai walote ayi bono ari kaha kala khombag mio bagan hai walote dibici ya eh kaha kala ajini tanga dikara ora kaha kala bodol suri indi jabong mane sindi jarber ebong oi bortoman hedike nibile oi he he ke sapru oi selesai ta kele tunduri ba somoy fele pocho tunduri singri ne jar hawa ebong mane mio bagan hawa aske sirf dekhna hai kahan kahan mein khatega mio hai ki nahi to ye hai benala da botol suri gao gomdo darling ho are kom palo jar bera jette jaba nai gui to ka he gom me ai ilang el bekkan ta obla di sugri bagan nana kandor nor phol phora ga jagan indi endo manyor ji ma dong a wala da ta patte da darling he ta hona na ga Hey guys, mana gal syukur bar mana orono solo tun lombi ye mana sini tun eta mo tun blog bani bar mona ye hintu punan gorbor oi de ai harabu ye ta kamera ga no ka yo dale no barong punan punan on no hinu lai mana video gure no barong mona do hi bani bar hintu bani no barong hinu lai ta idu ye ne yo punan sotman tik no ai jo harab ta kene ta ka ka thigo ye ta নেই হলে যে বালক দিন হলো বানিয়ে নেওয়ার মতে তো এই চুগুড়ি বানিয়ে বাগানো যে বাগানো এই আয় বাগানো তো না আমি ইন্দি যার বেরাজের মানে মিও বাগান হাই বাড়তে যার বেরাজের তে তো গাইস নিকিনি আমি মানে জুরিদ লুমিয়ে খারাপ বহুত দূর দাগে লুঙ্গি পাল্ল ইন্দি দেওয়া দেয় যখন ইয়ে নলো বেক্ক না মারায় ইন্দি বাক্য এরিয়া বো তা ইন্দি এ নলো দে মান্য ইন্দি নি আমারা যারা নি বেক্ক নি আবি হাম নিচে মে জায়গা বহুত দূর হে মাই তোলে বাবু না ইজিন ইজি লেগি না ইজি হি ও পানিও নে देखो गाइस जंगल में हम लोग दोनों आया आए हैं बहुत बहुत तकलीफ रास्ता देखो ओ আরো সঙ্গে ভিতরে দে যারা না ভাই ইজি মিটি ও তোমার রে গাত তো বিজু গোল করে নে তোমার কাগর মা দাও নেই আর সুমিও কদ্দর ইয়ং ওয়া ইজি আবে পারে বড় এই ভাও চা তো এই জরা নি আবে নোয়ালে ই গাই ওন্ডিয়া গাইস দেখো এই বলো ভাই নি এক তলা আডি তলা তিন তলা সেট তলা মা দেখো গাইস বটম বড় মিলা হে
Wah, ini pedang drag ball no. Hasa mati ande. Pat talai hoi serpuk nu la kunur bajut. Yang la tim serpuk pelu. Arai la harang dia ke de talai. Uyu uyu undi ek kura de bangga bangga isi. Ego isi isi uyu. Ada mama dulu ba yo. Am. Tung guys. Ntar mi or mas le deken ge. Aku nani sini mas. Zang de. Ini demam ni. Ije tak kaya. Ije aku ndak ije dong. Ije ujung ujung halat dong. I hang rai ko bon ayo. Ije hang rai dekat. Nah ije pun. Mas. Ini sih. Ini sih. Ini sih. Uga ganda foksi. Ganda foksi. Pohon gaya. Hum log abhi Bottle Sri mein pahunch gaya hai. Finally hum log Bottle Sri mein pahunch gaya hai. To dekho ye nadi. Ini masle dekhenge ha ye kumar ji uyu uyu mat dekho dekho bol kahan hap hap bola aa gaya ya ado idhar idhar ye idhar sanga ye na back yen back kana bana de okay abhi char nahi hai na abhi dekh raha hai ye ये सिर्फ ऐसे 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 करना है ये देखो दमीवा नहीं सी इधर सुन से देखना अब तो हम तो सुनना नहीं ना आया ये देखो अन्य ये हवा ना यार ना तो मुर्जी हूँ ना मरा कच्चा हाय भाई बड़ो इसी तो कुटा मुर्जी हूँ ना इसी हाँ मिले होरों निकलो तो मैं मियो ही इसी देखो आज हाँ ओ क्या जंगल है यार जरिया ना तो देखो अच्छा नहीं हम आओ देखते हैं देखो अच्छी नहीं ये मियो दुबू लगाना हो रहा है ना वो गोना हो हाँ बिल्कुल दो लोग बोल रहे हो जंगल दे हम अकेले लगे लियो सारे बंगले दो नहीं देख इन बैक कन्वियो दे दे वोट दिया जो ठेंगा उधर ठेंगा अमीन मानो जन होले दे सच्चे नो हाल दे आधा हम बाढ़ दिया मुझे पक्का क्या बात है वोट इन्दी हाँ देखता है इनसे बोर ही बोली इनको दे मैं तो आगे उन तो गुड़ा नहीं ले ना बोर ही माँ मैंने मैंने रहा है वो दे है तो क्या रहा है वो दे क्या तो बच्चे का क्या वो दे चलो आम बात बोली तुझे बोली ठीक है तो सुगर पे रह लियो Yen hi fuzu gotur mana at bon. Gonga ma fuzu. Nahi humko malum nahi ye kya fuzu hai idhar mein bhi. Ah. Mai pani piyenge ha. Mm-hmm.
गाइस फाइनली हम लोग अभी एक घर में हां बगान में पहुंच गया है हकन जिरे जुराए जबंग थारो गरज जबंग तो गाइस हम लोग अभी घर में जाएंगे देखो अभी बनोई ड्राइव करेगा चलो चलते हैं चलते हैं अभी अय्या ओ बस हो गया तो गाइस आमी एतेते बरोनासा सिनिबाते जे माने इनलदे जिदेई दागी Hiom, boronos sago baganan. Oh mau ih kemana? Ada nggak orang lain? Wah, style apa tuh? Ya elah. Kayak style rasta. Kayak style. Iya he, boronos sago baganan. Sugar gas bi he. Sab kus milta hai. देखो गाइस कितना खूबसूरत है व्यू पूर दोल देखा था रे बन है एक दोल देखे व्यू है अरे वो गुरिंग दिया हम बोलना सवाल बात कने लोल ने ओरे लोल ने ओ ये मुझे नहीं भेजूं सही बैक kan ini betul rukuk gak sih kan ini sampai kumpul nasi kau gak kumpul nasi tinggal gak sih hi dah kau hi ini kah ada ramai sudah ini bon Hozaya. Hozaya na. Chalo. Jaiyo. Hey, guys. Borona sago gach. Hey. Sinette. Muy hoy kan sino. देखो गाइस बरोना सा होगा तो ठीक है गाइस हां देखो गाइस बरोना सा होगा तो यो मा उयो उर्दिन उदुर दुरो यो नो ए आगे देखियो सियो ने लाके को टो टो ने देखो गाइस फूल हडा हडा अरे हडा हडा ही माने फदा नि हन नि आई नि देखे रे फदा नि हन दे ये फदा नि ये नि फोटो कनी बेले Miwa ni tu sulit pura tu, kan ni. Arah ke doi sahur miu. Jangan tu lah, tapi bos ada hikir dulu lagi. Guys, kami lagi di Gorden Post Jaya he. Ya, deko. घर में पहुंच गया है घर में तो पहुंच गया है भाई अभी इधर में ब्लॉग खत्म करेंगे और फिर कभी मिलेंगे।
दोस्तों।